advisory man sa publiko, number 1 sa Baguio, kag siling ni Ma'am Lilian, galaom sila nga basi karon makapayos la bulig pag abot to sa LTFRB kon why gid man sang himuon tong LTFRB sa ila concerning nga magparinyo sang franchise bla. Online sa hotline. Online sa hotline. Vice, good morning. Mayong aga, Art. Mayong aga sa aton listeners and viewers sa imong program. Salamat gid. Bali, until today, Vice, ang imo sining pagka-acting mayor sa Bacolod, no? Yes, sir. Unahon ko lang, anay, ang parte sa advisory mo, guro, parte sa nag-suspend kita sa classes, kag ang panugyan mo sa public, although nga ti daw pulupugada, hindi gaman baskong ulan sa Bacolod, Vice, anong panugyan mo sa pumuluyo na ton? Well, thank you. Good action, Art, no? And that for the public to know. No, gusto sang publiko pagkakita nila ang isa ka LGU nag-suspend of classes. Dayon da ba sa Facebook niya, Yorme, Bacolod, saan pa kamo niya ma-declare? Correct. Oo, may ara kita basis sa pag-declare siyang suspension of classes. May ara DepEd Circular number 37 signed by then Secretary VP Sara. Okay. Nga dapat sundon or i-follow natin ang guidelines as to when kita mag-declare sang suspension of classes. Take note nga damo weather report. May ara Japan, may US, etc. Pati nga itong official weather forecaster is Pag-asa. Hindi ito na magwa. Ang Pag-asa lang. Kaya that is our legitimate or official bureau. Nano sa guidelines, no? Yes, may depende sa weather forecast. May ara kita color coding. Gray, blue, yellow, orange, and red. Action Art, until now, ang Negros is ara sa blue code. Alert. So nga, declare si Don Salvador, si San Carlos, si Pulupandan, si Cadiz. Tungod lang, ara sila, ang LGU nila ara sa baybay. Okay. More on, ari sila sa baybayon. No? Si Don Salvador na bukid. So ang habagat, naghahatag sa mabaskog na hangin. Oo. Nga 11 o'clock ako nag-declare. Tungod every 3 hours, may weather report. Hindi pwedeng pauna-una. Okay ba si question ng akong desisyon? Nga nag-declare ka, anong basis mo? Correct. So from tropical depression until 11 p.m. Pag 11 p.m. tropical storm na siya. But still, ang Negros, kung lang taon mo na sa satellite, blue siya gyapon. Yes. So there's no reason for us to declare. Only that, ang habagat, kakos siyang, ang isa ka rason, in the absence siyang, kung ay ka na sulod sa orange, ang wind, only that nga ang strong winds, nagabase sa signal. Ga-signal kataas, nagabaskog ang hangin. Second, ang accumulation sa rainfall. Di ba? So, pwede ka da. So, nag-declare kita because basi magtudo lang. Yes. So, dito kung nag-declare ta earlier, hindi mo nang bawi mo. What if nag-init? So, ginatagaan ikaw sang layi until 4 a.m. Kaya every 3 hours mo. 4 a.m. Weather report or 5 a.m. para kalagas ka pa sa 6 o'clock. Okay. Before 6 o'clock, makadeclare ka kaya ang klase is 7. No, karon si college students kasi niya nga kami yan, di basa. May rason man siya, no? Only that, hindi na sila minor. So may sound judgment na sila to protect themselves. See? Pero kung mag-read kita, even ang work, gani, untat Gani tungod man. in danger ng kabuhi. So mo inang sabat, siyang pamangkot ni college student, nga kami yan, limbasa. Okay. So that explains as to why, nga wais lang dala. Yes, sir.
And of course, kuya, I go with your point nga hindi niya palumba kag pauna-una mo nga siling pagkakita mo to sa iban to nag-declare na nga no classes. Hindi man na pwede nga sa diri sa aton kay ang ulan subong ang iya karakter do naglain naman sa piyak ang porsyon nga ulan sa piyak ko ay blabais amo na. Yes, tungod nga ang forecast is calculation mo, prediction. So that is why every 3 hours may forecast kay kaliwat-liwat ang tempo. But karon sa gabi or early morning kuan ni siya, counterclockwise ni siya. Ang ikog yes ni Action Art mahapit na di sa aton. So expect kita heavy rains. Okay. And strong winds. Pero wala tayong bagyo ha, wala ta kasulod sa signal number 1. Not even sa yellow. Ari lang tagyapon sa blue. So kita mo naghulaw siya oh. Ba't kin pa kamayo na lang naton? Ngati ang kabataan naton may dingge pangadaan. So wala na lang klase. But expect kita karon sa gabi, ba't si mayor na ma-decide? But suliton ta, every 3 hours, monitor kita siyang weather forecast, siyang pag-asa. At least, naintindihan kag napabutyag mo man kay na ang observation ko, umpisa pagkagabi, damo garan sa Facebook, galing kay inis lang ang mga individual, singkudo kuluyag li na yung permi o klase. That is why so my apologies no sa aton nga 11 ko yan nag-declare kay suliton ko may circular kita may rules kita na gina-follow. Yes sir. So, ang importante halong lagi gyapon ano, ang CDR mo ara naman lang sa template nila kagabi ang advisory blue alert sila, magasigi-sige na nga status ya vice. Sige na yang DRR mo na ton monitor even without warning. Nag-monitor kita ya 24/7 why na ya may tao na yang aton opisina. I see. Vice, isa na lang. Ang party sa transport kay siling nila, siling ni Ma'am Lilian while ago sa interview namon, siling niya kung makaabot kami sa LTFRB kag daw nanog man tong basi bala may mga point mga erase ang LTFRB not to renew their franchise. May planos la kuno maayo bulig si imo karon Vice? Well, ang amon resolution address sa LTFRB, DOTR, Capi Parnes, President BBM, Senate President Chis Escudero, Speaker Romualdez na padala na. And gin bit-bit nila dra sa region for them to present sa kay Sir Osmeña. So kami nagapangamuyo nga i-allow, i-grant nila pending final investigation sa Senado. Sige. On that note, Vice, salamat gid sa time kag pagpangop sa publiko. Amo gina siguro kay ti kuan blang iban luyag nila ya kung nag-declare sa piakto o unahon mauna man ang bakulod hindi mo magpapirdi. Salamat din, Vice. No. Ang concern, pa-apas ko lang. Ang statement ni President BBM na i-continue ang modernization. Yes. Wala siya nagsiling yung hindi nyo pag-i-renew ang franchise. Wala siya nagsiling hindi nyo sila pagtagaan gani man? Temporary or provisionary permit to operate. Kay delikado na to, magalas la kabiyahe karon niya karga mo estudyante kag kung sino ang commuters way kay mo mga dokumento ay kay insurance ano nabi karon kung madisgrasya na. Yes, mo man lang na sir ang ila prayer. At the moment matagaan sila franchise, ma-renew nilang ila permit. Makakuha sila insurance. Kay mo na siling mo gabiyahe ka gakulbaan na sila kay ang accident can happen anytime So ma-perisyuan na sila karon both victim kag sila. So kabay pang matagaan na. Maski provisionary lang, but basta sige lang sila makakuha lang sila insurance kag maka-renew lang sila sang ila business permit. Sige. Anyway,
Vai, salamat gid sa time. God bless sa imo ka good morning. Yan siya imo mandira no halong kita mayong aga.